Ӟечбуресь, гажано учкисьёс! Умоесь удмурт кырӟанэз яратӥсьёс но дунъясьёс! Чапак дунъясьёс туннэ тросгес дыр, малы ке шуоно, туннэ ми «Элькуновидение 2018» вожвылъяськонысь вормисьёсты пусъёмы. Нош соосты дунъянэ, быръёнэ пыриськизы учкисьёсмы но. Вормисьёсын пумиськонэз, тодматсконэз радъяськомы ми, Светлана Белых но Светлана Пикулева. Озьыен, «Элькуновидение 2018». Туэ та вожвылъяськонэ асьсэлэсь кырӟасьёссэс поттӥзы Удмуртиысь 20 ёросъёс но каръёс, озьы ик Татарстанысь одӥгез ёрос. 20-тӥ коньывуонэ конкурслэн концерт люкетаз кырӟасьёсты учкизы, дунъязы ёросъёсысь быръем муртъёслэсь кылдытэм жюри дунъяз. Жюри 14 устооссэ пусйиз но соослы финалэ сюрес усьтӥз. Ньылетӥ шуркынмонэ финалистъёслэсь быгатонлыкъёссэс дунъязы ини ӧнерлыко, профессиональной жюрилэн ёзчиосыз. Тодады вайтом, кыӵе ёросъёсысь но кыӵе кырӟасьёс сюризы туэ финалэ. Ваньмыз, ваньмыз таос улонлы шумпотто, калыклэсь сюлэмзэс чеберто, шулдырто, шундылы, мумылы йыръёссэс йыбырто, удмурт калыклэсь улонзэс данъянто. йыбыртӥ, музъем озьы ик котьку йыбыртӥ. Тани та кырӟасьёс пыриськизы туэ «Элькуновидениелэн» йылпумъян люкетаз. Чапак соос вожвылъяськыны быгатӥзы милям кузьымъёсмы понна. Кӧня ке ар бӧрсьысь ини ми нимысьтыз кузьымен пусйиськомы кырӟанъёслы тужгес усто кылбур но тужгес усто крезьгур кылдытэм авторъёсты. Соосты быръё ӧнерлыко, профессиональной жюрилэн ёзчиосыз. Кырӟанъёслэсь крезьгурзэс эскеризы, дунъязы тани та тодмо адямиос: «Шулдыр ӝыт» ансамбльлэн чеберлыкъя кивалтӥсез Наталья Ушакова, «Италмас» академик кун ансамбльлэн хормейстерез Семён Байкузин но крезьгурчиослэн элькун огазеяськонзылэн тӧроез Марина Ходырева. Мон понна самый усто ӟеч крезьгурчи тӥни та конкурсын вал Владимир Бочкарёв. Солэн «Вордӥськем палъёс» нимо кырӟанэз туж мур, чебер возьматӥз удмурт калык кырӟанъёслэн шӧмзэ но мылкыдзэ. Ӟечкыласькомы Кияса ёросысь Владимир Бочкарёвез «Устоез крезьгур» номинациын вормеменыз. Ӟечкыласьком. Тани тӥледлы данъет борддорады ошe. Данъет борды, диплом борды уксёен конверт, ватсэт. Нош ватсэт борды эшшо чебер ватсэт сяська. Ӟечкыласьком тӥледыз. Туж бадӟым тау. Вордӥськем палъёс, мусо интыос, малы доразы ӧтё соос? Ог часлы ке но, минутлы ке но, доразы ӧтё вордскем палъёс. Ог часлы ке но, минутлы ке но, доразы ӧтё вордскем палъёс. Пичи гурт-а со, бадӟым гурт-а со, кинлэн ке но вордскем интыез. Баблес кызьпуос, тӧдьылем пуос возьмало азьвыл тодмоосэз. Баблес кызьпуос, тӧдьылем пуос возьмало азьвыл тодмоосэз. Кыдёкын-а тон, туж матын-а тон та мусо вордскем интыедлэсь? Сюлмыд вӧсь улоз, синкыли потоз, анай-атаед тодад лыктоз. Сюлмыд вӧсь улоз, синкыли потоз, анай-атаед тодад лыктоз. Син азяд пуксёз туж пичи дырыд анай-атайлэн мусоямзы. Матысь эшъёсыд, нырысь яратон, ваньмыз вал со вордӥськем гуртын. Матысь эшъёсыд, нырысь яратон, ваньмыз вал со вордӥськем гуртын. Нош аръёс ортчо, вордӥсь вал сямен, соосыз уг луы кутыны. Вордӥськем юртэд, вордӥськем гуртэд котькытчы мын улозы сюлмыд. Вордӥськем юртэд, вордӥськем гуртэд котькытчы мын улозы сюлмыд. Тани али гинэ асьмеос адӟимы, кылзӥмы Мария Бочкарёвалэсь «Вордӥськем палъёс» кырӟанэз быдэстэмзэ Кияса ёрос понна кырӟаз нылаш, быдэстӥз анай-атаеныз гожтэм кырӟанэз. «Вордӥськем палъёс» кырӟанлы крезьгурзэ гожтӥз но «Устоез крезьгур» номинациын туэ вормисе потӥз Владимир Бочкарёв. Озьыен, тодматскомы, Владимир Леонидович, тӥледын матыгес, кызьы мар сётӥськиз тӥледлы вормон, вал-а малпанъёс, номинациез басьтоды шуыса? Малпанъёс ӧй вал. Просто районысь культураысь ужасьёс чектӥзы нылмес, та кырӟанэн мед потоз «Элькуновидение» шуыса. Владимир Леонидович. Ну и ми соглаш луимы, мар-а шуод. Владимир Леонидович, тани шуо, кылӥськиз та кырӟан тӥ палъёсын. Ас кырӟан шуыса кырӟаське ни, быдэсъяське ни калыкын шуыса. Калык кырӟан шуыса. Удмуртиын гинэ та кырӟанэз уг кырӟало, ми ветлӥм март толэзе Набережные Челные. Челные, отын но кырӟам со кырӟанэз, и ми паймим вал, что даже отын но кырӟало ни та кырӟанэз шуыса. Гуртоосты тодо шуисько вылэм, кемаласенгес ни та кырӟанэз. Асьсэлэн карыса, калык кырӟан карыса но кырӟало ни, шуо. Да. Зэм ик-а со? Ну, озьы так-то, да. Ага. Зэм, вот кылъёсыз туж умоесь отын гожтэмын. Кузпалды гожтӥз бере. Да. Нош кыӵе арын, ку кылдӥз вал та кырӟан? Та кырӟан кылдӥз 95-тӥ аръёсы дыр кыӵе ке но. О, ну, калык кырӟан но луоз ни, сыӵе дыръя сюлэмлы матын кылъёсыз но, гурез но бере, ой ведь. Та одӥг гинэ кырӟан да, яке шыкысады трос мукет кырӟанъёс? Кырӟанъёс люкаськемын ни, мон гожъян, нырысетӥ кырӟанме мон гожтӥ вал Можга педучилищеын дышетскыкали. Кырӟанъёс ӧй вал, кырӟанъёс, детской кырӟанъёс ӧй вал. Тӥ пиналъёсын ужаськоды? Пиналъёсын ужасько. Вот соослы кырӟанъёс гожъяллям. Со кырӟанъёсыз тросэз быдэсъязы аслам нылпиосы. Конкурсъёсын но, кытын но. Вормылэмъёссы но вань ни? Вормылэмъёссы но вань, да. Тӥляд кырӟанъёсыныды? Да. А пиналъёсты кӧня тӥляд? Куинь кузя. Маша пичиез, бадӟымез? Шоретӥез. Шоретӥез. Со дышетске Казаньын консерваториын, о ведь? Маша вераз вал пумиськылыкумы, тодматскыкумы, туж мӧзмисько «Вордӥськем палъёсылэсь» шуыса, соин ик та кырӟанэз уката но сыӵе шунытэн быдэстӥ шуыса. Асьтэос мӧзмиськоды-а? Ну, кызьы бон нылпиосысь уд мӧзмы. Мукетъёсыз мар каро, кытын озьы ик кырӟасесь, крезьгур удысын? Ну, бадӟымез нылы мынам тоже кырӟа, со пичиысен ик, со ветлэ «Тюрагай» ансамбле. Ижкарын. Ижкарын. «Тюрагай» ансамбле ветлэ, но ужа со медицина удысын, медсестра луыса. Маша консерваториын дышетске куинетӥ арзэ ини. Эшшо-гес? Пие куинетӥ курсын музыкальной колледжын. Ваньмыз крезьгур удысын. Кызьы ке но герӟаськемын. Асьтэос тани Можга педучилищеын дышетскиды шуыса валамы, эшшо крезьгурлы кытын ке нимысьтыз оло дышетскемды вань? Нимаз дышетскеме ӧвӧл, может быть, со судьба шуод-а, мар-а, мынам атае поступитэм вылэм музыкальной колледже. Но отын сыӵе условиос вылэм, аслад пе инструментэн мед луоз шуыса. Толэзь дышетскем но, родительёсыз, анай-атаез басьтыны быгатӥллям та инструмент. И солы куштоно луэм. Эгма. Мон сётӥ вал, поступать карисько вал Глазов пединститутэ, музфаке. Но монэ ӧз принять-тэ даже документъёсме, что музыкальное образование ӧвӧл шуыса. Ну и наверняка сыӵе нылпиосы табере уже луэ. Азьланьтон, ё ведь. Азьланьтон, вот, милесьтым малпанъёсмес шуом. Ну, Маша, а собере крезьгурлы ӧд дышетске ни тӥ, о? Крезьгурлы ӧй. Сюлэм куремъя, инкуазен сётэмъя. Да, озьы, озьы луэ. Но тӥ школалэн директорез луыса ужаськоды ук вужсаллялан, о ведь? Али витетӥ арзэ ужасько школалэн директорез луыса. Ага. Ну, Маша со кырӟасьлы уг дышетскы, со эскере фольклорез, озьы-а, калык кырӟанъёсты шуыса валам. Направление со теоретической, со, кызьы бон шуод, туж зол сольфеджист, со крезьгурез, крезьгурез нотаосы переводить каре, тани со народной кырӟанъёсыз но ваньзэ переводить каре нотаосы, кылзӥськыса, со кызьы обрабатывать каро со марымъёсыз. Ну, тӥледлы мар ке ласянь юрттэ но дыр табере ини? Ну, тани со потӥз ведь аслаз, тӥни та минусовкаеныз потӥз со. Ага. Со нокытчы сётъямын ӧй вал, минусовка соос гожтӥзы, тани лэсьтӥз, ещё доработать карыны, может, кароз али та кырӟанлы. Ачиз быръиз-а кырӟанэз, тӥ дэмлады-а? Ну, со ачиз кельше солы та кырӟан. Ну, сцена вылын кырӟакуз тулкымъяськиды? Кызьы мосотэк. Ага. Кызьы. Соин ӵош кырӟады луоз ведь. Ну, кырӟам но, переживать но карим, кызьы. Ага. Уката висьыса лыктӥз вал со. Температураен, да, висьыса лыктӥз. Ну, вормиз, вормиз ведь со висёнзэ, висёнзэ вормиз, да. Районмес подвести ӧз кары, шуиськом. Милемыз тоже возьматыны быгатӥз, поттӥз калыке. Ну, туж тунсыко вал тӥляд зэм но быдэс семья уж. Кылбурез анаезлэн, крезьгурез атаезлэн, нош быдэстэ нылзы. Озьы луэ, да. Ага, озьыен, быдэс семьядэс но ӟечкыланы луэ, о, тӥлесьтыд та вормонэн. Ну, туж бадӟым тау шуэм потэ, ну, жюрилы, кудӥз оценить кариз та кырӟанэз, ведь кырӟанъёс, кызьы шуод, каждыезлы ведь одӥг кадь кырӟан уг кельшы. Кинлы ке но шаплыез кельше, кинлы ке но таӵе вордӥськем палъёс кадь кырӟан кельше. Ну, соослы бадӟым тау шуэм потэ. Ну, мар бен, кутсконэз вань, мед со кутскон луоз азьлань будонэзлы, крезьгур удысын, кырӟанын. Туж бадӟым тау. Ӟечкыласьком зэм но, выль вормонъёс но, выль азинсконъёс, выль крезьгуръёс тӥледлы сӥзиськом. Бадӟым тау тӥледлы. Кырӟанъёслэсь кыл тӥрлыксэс туэ эскеризы но дунъязы кылбурчиос Богдан Анфиногенов но Зинаида Рябинина. Соослэн йылпумъян кылзы таӵе луиз. Ми синмаським нылкышнолэн сюлэм усьтонэзлы. Отын со вера аслэсьтыз адӟонзэ, гожтэмын туж чылкыт удмурт кылын, со Вавож ёросысь Нина Ефремова. Ӟечкыласьком Нина Ефремоваез тужгес усто кылбур номинациын вормеменыз. Та кузьым, Нина Максимовна, тӥляд нырысь ик диплом, со борды пичияк ватсэт, кисыез шунтӥсь. Ваньмыз та борды, та чебер сяськаос туннэ тӥляд. Бадӟым тау. Тодамы ваёмы Нина Ефремовалэн кылбурезъя гожтэм кырӟанэз. Семьяме, нылпиме, юрт-ерме отчыны сёт мыным Инмаре, кышномурт шудбуртэ. Сёт мыным Инмаре, кышномурт шудбуртэ. «Сёт мыным Инмаре, кышномурт шудбурдэ». Таӵе нимын кырӟанлы кылбуръёссэ гожтӥз Нина Максимовна. Но тӥ сярысь ми номыр ӧм тодӥське на, Нина Максимовна. Ойдолэ кӧня ке тодматском. Кытысь, Вавож ёросысь, кыӵе гуртысь тӥ? Вавож ёросысь, Выль Бия гуртысь, школаын ужасько. 43-тӥ арзэ ини. Кинэ дышетӥськоды, кыӵе тодметъя? Ӟуч кыллы но литературалы дышетӥсь луыса ужасько. Удмурт кылын кылбуръёс гожъяськоды? Удмурт кылын кылбуръёс гожъясько. Ну, Света шуиз ке но, номыр ум тодӥське, зэмзэ вераса, тодӥськом ик, ой ведь. Ну, асьмеос быдтэ ке ум тодӥське. Туннэ понна. Малы ке шуоно, Нина Ефремова кыкетӥ ползэ ини вормисе потэ «Элькуновидениын» тужгес усто кылбур номинациын. Нина Максимовна, вань дыр тӥляд кыӵе ке но рецептты? Кыӵе луыны кулэ кылбур, со тужгес устоен лыдъямын мед луоз шуыса? Ну, кызьы шуод, рецепт. Куке сиён пӧрась аслэсьтыз шыдзэ, шуом, пӧзьтэ ке даже. Со нырысь ик пӧзьтыкуз, наверно, сокем ческыт оло уг но пӧрмы. Солы дышетсконо кулэ. Вот. Соин ик мон малпасько, рецептэ кытын, рецептэ кыдёкын дыр, ну, кылбур гожъяны мон кутски начальной классъёсын дышетскыкум ик, куке «Дась лу» шуыса нимаське вал, со газет потыны кутскиз. Собере школаын литературно-творческой кружоке ветлӥ. Туж бадӟым юрттэт сётӥз, конечно, мыным Можга педучилище. Вот, отын дышетскыкум, ӟеч тодӥсь-валась дышетӥсьёс вал: Дмитрий Лукьянович Лукьянов, Римма Ивановна Данилова. И собере мыным шуд усиз Николай Семёнович Байтеряковен кылдытэм литературное объединение, районной газетэ ветлыны. Вот тӥни со, дыр, мон малпасько, рецептэз луиз. Бадӟым юрттэт, мон малпасько, сётӥзы мыным асьмелэн тодмо кылбурчиосмы, Владимир Романов, дырыз дыръя со гожтэтъёс но гожъялляз мыным школаын дышетскыкум. Ещё дэмланъёсыныз. Дэмланъёсыныз. Вот, собере Можга педучилищеын дышетскыкум но, вот, тоже сыӵе творческой семинаръёсы Ижевске ветлылыкумы, вот, егитъёслы творческой семинаръёс ортчо вал со вакытэ. Отчы трос артистъёс, писательёс, шуом, кылбурчиос, художникъёс люкасько вал. И вот со семинаръёсын тоже сыӵе пумиськылонъёс ортчыло вал редакциосын но, вот. И мон малпасько, Ходырев Герман Алексеевич тоже туж бадӟым мыным юрттэт сётӥз, дыр, шуыса. Вот тау карисько соослы, тӥни вот рецептэз отысен, дыр, потэ, мон малпасько. Но мукет ласянь, Нина Максимовна, вот егит дыръяз трос калык гожъяське. Мон но гожъяй, школаын дышетскыкум но, кыӵе ке тодмо кылбурчиос но озьы ик мар ке ӵектонъёссэс но лэзьязы но, вераллязы но, но азьлань ӧз мыны. Нош тӥ ӧд куштэ со уждэс? Ну, мон ӧй шуысал, мон туж трос гожъяськисько. Вот нош ик вераме потэ тани Владимир Романов сярысь, одӥг книгазэ со мыным кузьмаз. Отын гожтэмын, тыныд кузьманы ик вылымтэ та книгаез, вот озьы гожтэмын: «Ӧжыт гожъяськиськод, у», шуыса гожтэмын. Вот. Мон со быгатонлыктэс озьыен со адӟиз но, возьма вал тросгес. Адӟиз, дыр, возьма вал тросгес, дыр. Но уг тодӥськы, кызьы шуод, или сюлэм кусэмъя со гожтӥсько-а мон, кызьы шуод. Но сокем трос ӧвӧл, но кылбуръёсыным одӥг бичетэ, шуиськом али, о ведь, одӥг бичетэ потэмын. Со ваньмыз удмурт кылын гожъямын, яке тӥ ӟуч кылын но гожъяськоды? Ӟуч кылын кӧня ке кылбуръёсы вань, но сокем трос ӧвӧл. Вот. Кӧняез кырӟанлы пӧрмемын? Алигес юазы мынэсьтым, кӧня пе кырӟанъёсты тӥляд шуыса, но мон соосты уг но лыдъяськы вал но. Ну, 10-лэсь уногес кадь потӥз ини, кӧня ке тани крезьгур гожто асьмелэн гуртын ик милям вань калык ансамбльмы, «Гербер» шуыса нимаське, вот, солэн руководителез Ольга Ивановна Сурчакова, трос крезьгуръёс гожъяз но, со «Гербер» кырӟа, со кырӟанъёсыз, шуом. Собере, ну, нырысь ик крезьгур кылдытӥз мыным нош ик Можга педучилищеын дышетскыкум Геннадий Иванович Павлов. «Кӧня меда» шуыса нимаське со, со тоже калык кырӟан кадь. Кӧня меда. О, самой со. Тӥляд-а со? Со мынам. Шедьтӥм авторзэ. Сцена вылысь ке кырӟан. Ми калык кырӟан шуыса сое кырӟаськом вал. Вот, со калык кырӟан кадь луыса кошкиз. О, вот, со гожтэмын Можга педучилищеын дышетскыкум. Тӥни со кыӵе тӧдьы лень, шуо. «Инвожо толэзь» Геннадий Бекманов Бурановаен кырӟало ведь. Да, Геннадий Бекманов Бурановаен кырӟало. Али берло дыре. Тоже. Ну, собере кызьы. Юри «Элькуновидение» шуыса мон уг гожтӥськы кылбуръёсме тоже, тӥни со бичетысь ик утчасько, но тани али берлоез тоже отысь утчаллям но. Ну, кырӟасьмы Екатерина Краснова, тани кудӥз кырӟаз со кырӟанме, со шуэ: «Нина Максимовна, тани таиз пе сюлэмъямы луиз кадь, «Элькуновидение» сётыны малпаськом». Ну, мон малы ке но крезьгурзэ ӧй адӟы вал. Та кылбурелэсь, вот кудогезлэсь мон ачим но кылӥсько, ачим но, ну, крезьгурзэ верасько, шуом ведь, ну, кырӟаса сётӥсько, но собере обработказэ лэсьто, мыным отын тӥни гуртамы ик со клуб, асьме культура юртын ужасьёс. А таизлэсь малы ке но мон чик ӧй адӟы, крезьгурзэ ӧй кылы, шуод-а, мар-а, собере тӥни кылдытӥзы но, зэмзэ но, ну, кырӟаны луоно вылэм. Ну, со тӥляд вӧсяськон кадь, о, сёт мыным, Инмаре, кышномурт шудбурдэ. Ну, озьы, озьы. Крезьгурез но огшоры ӧвӧл, со зэм но вӧсяськонлы тупась кыӵе ке но гурез, вазиськон. Ну, крезьгурзэ тазэ мон ачим чик ӧй адӟы, ӧй шӧды. Сое культура юртын, районын ужасьёс гожтӥзы ни, Алёна Дементьева, конечно. Тау соослы кареме потэ мынам. Нош азьвылэз вормонды, Соку Василий Суворов но Марина Зорина быдэстӥзы вал кырӟандэс, о ведь. Туж сыӵе аспӧртэмлыко дуэт, но кызьы ке но соос сюлмысь-а, мар-а, вот Екатерина Краснова но кызьы ке но сюлмысьтыз поттӥз. Соос но туж чылкыт быдэстӥзы вал. Кызьы нимаське вал кырӟанды? «Егит дырен люкиськон». Али со кырӟанэз быдэсъяло-а, улэ-а со? Ну, асьсэлэн концертной программаязы пыртылӥзы соос, нырысь но али концертъёсазы но, мон кемалась ини ӧй ветлы но, кырӟаллязы вал, нырысь но «Элькуновидение» соиз ортчем бере кырӟаллязы вал. Чебер кырӟан, озьы ик, туж быгатыса возьматӥзы вал. Нош таиз выль ужды шуыны луоз ини табере, о ведь, со тӥ кылбурезъя со тӥляд азьвылгес гожтэмын вал ни шуыса валасько. Азьвылгес гожтэмын вал. Но кырӟан луыса солэн выль улонэз кутскиз, кызьы малпаськоды, кыӵе улонэз солэн сцена вылын луоз? Ну, кыӵе улонэз солэн сцена вылын, тодыны уг лу, калыкъёслэн сюлэмазы кельшиз ке, тани кылбур малы ке но кельшиз ук, шуом, о ведь, Катялы, Алёна со кылбурез тоже быръем крезьгур кылдытыны шуыса, ну, тани шуо, залын пе пукизы калыкъёс, со собере «Элькуновидение» бере концерт вал асьме районын, культура юртын вал. Отын Катя сое тоже кырӟа, мон ӧй вал со концертын но. Ну, шуо, тросэз синвуаськыса кылзӥзы со кырӟанэз. Конечно, со шулдыр кырӟан ӧвӧл. Шулдыр кырӟан со уз лу, эктон кырӟан ӧвӧл. О. Со малпаськытӥсь кырӟан, мон малпасько. Вот. Кышномурт со котьку кышномурт, хоть со кызьы, хоть кыӵе дауре со мед улоз, 19-тӥ даурын со улӥз-а, шуом, 20-тӥ даурын улӥз-а. Та кылбуре гожтэмын мынам, ну, 21-тӥ даурлэн кутсконаз, шуом ини. Ну, 200, кӧня ке но, 4-тӥ, 5-тӥ аръёсы. Вот. И, ну, кышномурт со котьку кышномурт. Соин ик, малпасько, улоз дыр оло кырӟан но. Улоз, улоз, малпасько, калык оло уз быдэсъя тазьы ӝӧк сьӧрын сое. Но сцена вылын кин ке но вот сыӵе со кырӟанэз пуштроссэ шӧдӥсь, возьматыны быгатӥсь быдэстыны кулэ ведь. Туж оскем потэ, туж оскем потэ, радиоын но улоз со шуыса. Озьы. Ну, мед улоз, мед улысал, шумпотысал. Шумпотыса кылзӥськоды-а асьтэлэсь кырӟанъёстэс радио пыр чузъясько ке? Ну, шумпотыса кылзӥсько, ну, мон котьку шуисько, кызьы, если калыклэн сюлэмаз со кельше ке, малпаськытыны быгатэ ке со калыкез, озьыен юнме уг гожтӥськы дыр со. Мон юри калыклы шуыса уг гожтӥськы ук сое, сюлэм пыр лэзисько, ну, сюлэм пыр лэзем кылъёсы, может, кинлэн ке но мукет сюлэм пыртӥз потэ шуод-а, мар-а. Выль кырӟанъёсты мед кылдозы. Тазьы ик сюлэмез бугыртӥсь, позыртӥсь, малпаськытӥсь, ну, шулдыръёсыз но мед луозы. Ну, кӧня ке вань дыр шулдыръёсыз но луо. Инмар кышномурт шудбурзэ пачыл мед сётоз тӥледлы. Ой, бадӟым тау. Бадӟым тау. Тау тӥледлы.